Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagi dosana ambo di Mangkum Berado, jangan lupa bantu subscribe, like, dan komen pengobatan alternatif itu Singo Barantai. Dan ambo minta terima kasih. Ambo dek jarang upload dek keadaan risiko hari pahujan, dek loteng awa, dek atau indak baloteng. Yang kami butuhkan doa-doa dun sana di Mangkum Berado, ko ado dun sana nang kamari, mudah-mudahan apa permintaannya dikabulkan semua yang satu. Dari Pekanbaru. Isi kak. Rangki-rangki pinggang bang. Pak sudah kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.